Nyob zoo tsoom phooj ywg zoo YouTube na. Hmo no kuv pluag mov es kuv yuav lug noj, ces kuv noj li no xwb. Nuav yog ib tais kaug suab es kuv kib tau lug na. Ib tais kaug suab hab qhov no yog ib co taum kuv muab kib xyaw cov qai es kuv yuav noj. Hmo no kuv pluag mov ces yog pluag qaab tshaaj plawg ces yog pluag nuav na. Txhua txhua hmo kuv twb tsi tau noj qaab li nuav hab. Sim neej nuav kuv pluag mov ces qaab ces hmo nuav xwb na, hab tau noj kaug suab kib li nuav na. Cov no kaug suab kuv moog dlej os, kuv moog dlej tom ntug hav dlej tsi yog kuv yuav na. Ho cov taum xyaw qai cov taum no kuv cog kuv lub vaaj. Kib tau zoo li nuav, puab ntxim qaab hab. Kuv tug kheej mas qaab kawg nkaus na. Ntawm nuav yog Moob tej tog vaaj tog tsev. Moob yog ib txwm yog cov neeg uas tu tsaj tu txhuv, tsi nyam huv li na, quav nyuj quav twm mas pawg lug. Tsoom yug tej tog vaaj tog tsev, qas neeg kawg, luag lwm haiv neeg tuaj pum mas luag saib tsi taug li na. Koj saib Moob lub laj kaab lawm, Moob ncig Moob lub tsev na, Moob xov li nuav, Moob muab xyoob coj lug phua xov li nuav. Sab nrau nuav Moob pov ub pov nuav rua qas neeg kawg nkaus li. Nuav yog Moob tej txuj ci Moob ua na. Moob tej txuj ci Moob hab li nuav, tab sis mas Moob tsi nyam huv li os. Mej saib zoo zoo os. Ntawm tej ntsaj laj kaab los mas naab yaas, nyem khib nyiab ub nuav pawg lug na. Mej saib os, kuv tsom rua mej saib os ne. Naab yaas khib nyiab tseem muaj dlej teev rua tej nuav hab, yoov tseem lug nteg qai rua tej nuav, lug tum ua rua yug tsev neeg muaj mob hab na. Mej saib os, kuv tsom ze ze mej saib os. Nuav cov dlej, cov khib nyiab uas qas neeg tshaaj plawg. Moob le Moob yeej tsi tshua nyam huv, cov uas 80% ces yog tseem coj le nuav na, ho 20% ces cov tub txawg tub ntse. Koj saib tseem muab nyuj twm coj lug khi rua ntawm yug tog vaaj tog tsev zoo le nuav na. Quav nyuj quav twm mas pawg lug. Peb Moob nyob rua lub ntuj qub qaab, cov teb chaws txom nyem ces yeej tseem coj tus xeeb ceem zoo le nuav. Nuav yog paab twm muab coj lug khi kag rua ntawm yug tog tsev ntag na. Ob, saib mas qas neeg kawg nkaus le. Qhov no yog quav nyuj quav twm nkaus xwb na, cov dlub vog no yog quav twm nkaus xwb. Thaum yug noj mov es cua ntsawj tuaj mas cov no tswm ab khoob mas yog muaj tus qhua tuaj nrog yug noj mas yug xav no xwb na. Ntawm no yog Nplog lub tsev, Nplog lub tsev koj saib Nplog cov laj kaab Nplog ua txawv Moob cov na. Nplog tug kwj dleg tsi muaj dlej teev, tsi muaj qhov qas neeg os. Nplog lub tsev na zoo le nuav, tsi muaj dlej teev hab luag nyam huv, tsi muaj dlej teev tsi muaj mob rua luag na. Mej saib, Nplog le lub tsev kag Nplog tej tog vaaj tog tsev no Nplog cog paj mab paj ntoos le nuav rua ntawm Nplog tej tsev no. Nplog tsi khi nyuj khi twm rua nuav na. Nplog tsi khi nyuj khi twm rua muaj paj mab paj ntoos. Peb cov Moob koj saib os, cov no yog nwg moog ntsaag khw lug na, nwg yuav khoom ntsaag khw lug nwg tseem aub le nuav. Tej tug pug laug laug no yog yug nam ces nwg aub le nuav lug xwb os. Yog yug tseem muaj nam ces ntshe yug nam moog tab laj ces yug nam yuav aub le nuav lug. Tug no yog ib tug me nyuam tub nwg tuaj zuv tug yam no pub Nplog no cov fawm yuav ua rua nwg os. Tug pub Nplog no taab tom ua cov fawm no yuav ua rua tug me nyuam tub no na. Moob tej tsev yeej zoo kawg lawm hab tab sis koj saib Moob tug cwj pwm os. Moob tseem muaj ib dlaim ntxaij qhov muag no Moob khaub hlab hlab coj lug khi le nuav. Qhov no yog txhais tau has tas khi rua kom covid xav lug kis rua yug tsev neeg no na. Nwg tug cwj pwm xeeb ceem nwg xav na. Ntawm nuav yog ib qho tuab neeg tuaj moog nyob tab laj no nyob rua lub teb chaws Nplog, tuab neeg tseem taug kev le nuav coob kawg, tsi muaj tsheb caij ces taug kev le nuav na. Taug kev le nuav tuaj moog ntsaag kab ntsaag khw. moog ko taw moog xwb na. Lus Moob Dawb hais tias nplawm ko taw no na, tab sis lus Moob Leeg tias moog ko taw no, lus Moob Dawb ces nplawm ko taw na. Yog hais tias Moob Leeg nplawm ko taw no ces Moob Leeg xuas pa nplawm no na. Saib, peb Moob mas tseem txom nyem kawg nkaus li na. Nyob rau lub teb chaws ntuj qub qab tseem moog ko taw li no. Koj saib mej cov laug laug li no, tej tug no yog yug nam ces yus yeej hlub heev li os. Koj saib, yog kuv nam tuag thaum yau yau lawm es kuv tsis pum kuv nam, yog kuv nam tseem nyob ces ntshe kuv nam moog tab laj ces kuv nam yuav taug kev yam li nuav hab lawm. Tab sis yog kuv nam tuag lawm es kuv tsis muaj nam ces tsis tau pum kuv nam moog ko taw li no. Xav tas tej tug no yog yug nam ces ntshe yuav moog khawm nkaus yuav tias, kuv nam, kuv ncu koj heev li os no xwb ntag na. Laug laug los nws tseem nqa ib pob khoom ntawm xub ndlag, tseem yuav tau ib pob qhaub noom tsau khau khab tuaj moog dleb heev, tseem noj qhaub noom taug kev. Yog mej nam zoo li nuav mej pum, mej puas hlub tshua txug nwg na? Nuav yog ib tug puj Moob nyob rau lub teb chaws ntuj qub qab, es nwg tuaj moog nrog khw. Cov tuab neeg khwv noj khwv haus ces puab caij cov tsheb nuav mej saib, thawv tag tag li lawm, lub pob tw mas nqaa li ib tshim ib tshim saum lub rooj nyob lawm. Sim neej no haib tag tag cov tsheb no. Ne, yog saib peb cov Moob moog nrog khw moog tab laj lug, tsis muaj tsheb caij ces sab teg nqa ib cov dlej haus, qhov ntsuab ntsuab no yog Pepsi os, ho sab tod yog zaub noj na. Tshav kub dlho lawm es moog rua peg tsev dleb dlho ces yuav tau yuav ib nab dlej no haus taug kev dlaws txuj kev tshav ntuj kub, es kom tsis xob nqhis dlej. Qhov no yog ib qho peb cov Moob txom nyem. Lub tsheb puas tag lawm, tseem rov qab lug no, thawv npaum no lawm. Pab nam tub nyob tag nrho sau lawm. Thawv haib tag tag lawm. Cov muaj mos tos ces caij mos tos li no, caij mos tos moog ntsag khw li no lawm. Cov Moob nyob ntuj qub qab ces peb tsis muaj tsheb caij ces peb moog li no. Peb caij mos tos peb moog li no, moog ntsag khw li no xwb nawb. Saib tus puj Moob tod tseem dlha dlha kev, xav dlha le cas los dlha li los cov tuab neeg no yeej tsis quav ntsej koj li nawb. Saib os. Peb Moob mas tseem txom nyem heev nawb, cov nyob ntuj qub qab yeej tsis tau vam meej zoo luag tej, tseem nyob tau txom nyem kawg nkaus li nawb. Tsis muaj tsheb caij ces caij mus tua, cov caij caij mus tua mus lug nuav yog cov coob yog Moob xwb na. Moob ces yog nyob rau 80 feem pua ces puab yeej tuaj mus no. Cov no mas yog cov npias es cov tub hluas ntxhais hluas Moob Nplog haus na, haus ntau mus no lawm. Cov tub hluas hab ntxhais hluas es naj nub haus npias ces cov no cov haus taag lawm xwb os. Yuav ua li cas peb cov neeg txom nyem nyob ntuj qub qab hab le yuav tau ib pluag noj zoo nraug luag noj li no. Saib cov no ces yeej nqhe kawg nkaus li, tsuas yog pw dlaim dluab xwb, yeej tsis tau nraug luag noj. Tsuas yog muab phaj mov coj lug tso rau ntawd es saib noj mov kom qab qab xwb na. Mas tu sab kawg nkaus li. Nyob rau lub teb chaws yus txom txom nyem ces